Hey, wie spräakjen Läwen un Säajen äwa junt von wua emma jie sent. Vondoag sie ekj hia met miene Fru Anna toop. Un wie haben een sea wichtjet Thema, wua wie wellen vondoag kort äwa räden. Un seenen, wie kjennen waut rutbrinjen, waut Menschen met confused sent. Un daut es dit. Woo hast du jelieet, von wua kjemt Krankheit häa? Wuarom sent Menschen krank? Ooda waut sell wie met Krankheit doonen? Waut hast du jelieet? Un daut es, wua wie wellen vondoag een bät von räden. Soo, ekj hop, du horchst dit derch, soo daut wie woaren kloa woaren, waut Gott sien Wuat sajcht. Okay? Nich soo? Jo, wie motten Kloaheit haben äwa, von wua kjemt Krankheit? Hast du jelieet, Krankheit haft Gott, Gott lajcht die Krankheit opp, om die Dinja lieren? Wan hee die haft krank jemoakt, om die Dinja lieren, hast du dan kunt utfinjen, waut hee die haft wullt lieren met doonen? Ooda sajchst bloos emma, na jo, Gott woat mie wel waut lieren. Oba finjst niemols ut waut. Un weetst nich mol soo rajcht, waut ekj bäden saul fa daut. Prachasch, Gott, heil mie. Oba wan daut Gott sien Wellen es, wuarom wurscht Gott äwahaupt froagen no Heilunk? Aules, waut Gott haft, es goot. Gott es goot. Weet wie daut, daut Jesus sajcht, kjeena es goot buta de Voda? Un de Voda, waut doa goot es, dee wudd ons nu moaken em Lieden, om hee well ons waut lieren. Kaun hee ons nich aundasch waut lieren? Un een interessaunt Dinkj es, krakjt daut, waut du sajchst, es, woo väl Menschen, nich, wie räden hia, daut es von, dee spenden äa aul äa Jelt, waut see haben, wan see krank sent, un schmatren sikj no Doktasch rom äwa de gaunze Welt. Un sieekjen de baste Doktasch. Yes, jäajen Gott sien Wellen to gonen. Waut jie kjennen vestonen. Daut moakt kjeen Senn. Wie haben mol een kjlien Dinkj to denkjen. Jo. Woo väl Senn daut moaken deit. Daut es kjeen Senn mea. Jesus sajcht, hee kjeem bloos dän Voda sien Wellen opp Ieed to doonen. Un waut deed hee daut gaunz ieeschte? Kranke heelen. Kranke heelen. Waut woa wie wieda sieekjen aus waut Jesus selfst jedonen haft un Jesus siene ieejne Wieed? Hee sajcht, ekj jäw junt de Macht äwa de Krankheiten un äwa de beese Jeista. Un woo, krakjt aus en Johan, nä, Lukas 9, Varsch Es daut nich 2. Varsch 1 wieda? Varsch 2. Un hee schekjt aun, daut Gottes Rikj to prädjen un de Kranke to heelen. Wow. Hee sajcht, hee schekjt aun, daut Gottes Rikj to prädjen un de Kranke to heelen. Un nu wudd wie sajen, daut es nich mol Gott sien Wellen. Daut wie soo, wie weeten nich, aus du saust jeheelt sennen. Es daut Gott sien Wellen ooda es daut nich? Okay, wan wie soo stolt läwen, dan kjenn wie kjeenmol onen Twiewel bäden. Waut sajcht Jakobus? Wan een Twiewla woat ver Gott komen un weet nich, waut hee, dee saul nich jleewen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Wie motten ons secha sennen en dise Dinja, daut wie, saj ekj nu, wan Kranke aula sent, daut Gott daut nich toloten deit, es Gott nich en Kontroll? Jo, Gott es en Kontroll. Vestoot ons rajcht, oba eent weet ekj daut. Gott sajcht, ekj jäw junt dit, daut jie sellen met dit haundlen. De Jinja jeef, Gott jeef de Jinja, daut dee sullen met daut waut doonen. Gott jeef de aundre Menschen, hee sajcht, ekj jäw junt de Macht, daut jie sellen waut met doonen. Oba wan wie hia bloos romgonen doonen un beschuldjen Gott doamet, ooda prachren bloos, un wie weeten nich, wie doonen nich daut brucken, waut Gott ons jejäft haft, woo kaun daut dan utjefieet woaren? Jo, de ieeschte Varsch sajcht uk, Lukas 9, Varsch 1. Daut sajcht, dan roopt Jesus siene Jinja toop un jeef an Krauft un Vollmacht äwa aule Soton un uk Krankheiten to heelen. Woo wudd hee ons eene Krauft un eene Vollmacht jäwen äwa de Soton un daut Kranke to heelen, wan daut nich Gott sien Wellen wia? Come on. To waut fält ons de Krauft, wan daut nich Gott sien Wellen wia? Dee sajcht, Gott heelt de Kranke. Un wie haben een bät von onse Erfoarunk, een kjlien bät to sajen, waut wie beläft haben, bie ons dit mol klikjen deed, waut wie jekjräajen haben von dän Voda. De Voda jeef ons daut, wan wie dän Heiljen Jeist en ons haben, dan haben wie de Krauft un de Vollmacht äwa beese Jeista un uk äwa Krankheiten. Un von dan daut ons daut mol kloa woat, wie doonen, daut saj wie Gott de Ea, dän haft de Ea. Oba wie doonen nich mea no een Dokta foaren, wan doa wäa krank woat. Ekj woa nich sajen, wie woaren kjeenmol mea. Un ekj woa nich sajen, wie wudden nich, wan wie aul wudden iernstlich jebät haben un de Mensch nich jesunt woat. Ekj respekt de Doktasch, dee haben eene Gow jekjräajen von Gott. Oba wie doonen daut ieeschte es ons, wie doonen de Krankheit wajchschekjen. Because, wanea kjeem Krankheit en de Welt? Mol ieescht de Menschen ieescht jesindicht hauden. Dee schekjt Gott nich en de Welt. Oba dee kjeem, wiels de Menschen jesindicht hauden. Nu sent wie jefaulen un wie sent en Sind un uk krakjt soo en Krankheit. Krakjt soo aus daut en Jesaja 51 sajcht, Daut hee es 53. 53. Jo. Daut hee druach onse Krankheit. Un doa haft hee opp sikj jenomen, daut wie kjennen jeheelt woaren. Un nu, daut waut ekj well sajen, waut wie jelieet haben, wie doonen Krankheit wajchschekjen, wie jebeeden de Krankheit em Nomen von Jesus to veloten. Because, un väle, väle Mol opp dee Städ veloten. Jo, because hee sajcht, hee jeft ons de Macht. Waut meent daut met Macht? Macht meent daut, dan meent daut, wie motten doa waut met doonen. Weet jie, ekj mott sajen, wan een Plietz de Macht jekjräajen haft, wäm opptohoolen, un dee hukt bloos bie sienen Highway un sajcht, ekj hab de Macht, disen opptohoolen, ekj hab de Macht, disen opptohoolen, un helt kjeen nich opp, doa woat noch nuscht passieren. Dan mott hee met daut gonen waut doonen. De Macht, waut hee jekjräajen haft, okay, wan du un ekj de Macht jekjräajen, dan mott wie doa waut met doonen, dan mott wie seenen, wan wäa verbie jeit, un dee deit nich ons horchen, dan mott wie doa äwa gonen. Okay, wan Krankheit en ons nenkjemt aus Famielje, dan mott wie sajen, wie woaren daut brucken, waut Gott ons jejäft haft, un gonen jäajen daut. Wie gonen nich jäajen Gott, wie Menschen sajen, dan woascht du nich Gott väasajen, waut Gott mie dise Krankheit jejäft. No! Wie brucken daut, waut Gott ons jejäft haft. Come on, come on. Dan sent wie nu de Wieet äwa de Krankheit. Jo, because Gott haft ons jejäft aus Oabeida hia opp dise Welt to schaufen. Hee sajcht, wan jie aules jedonen haben, noch mol bloos daut jedonen, waut jie schuldich wieren to doonen. Dit sent, wie sent hia Oabeida. Waut sajcht doch, hee es Har. Waut meent Har? Daut meent Wieet. Nich soo? Hee es Wieet äwa ons. Un wan wie een Biespel wudden nämen, wan du nu utschaufen deist, John schauft fa een Wieet. Un de Wieet haft am de Krauft un de Macht jejäft. De Krauft kaun hee nich jäwen, de Macht. Toom daut Hus buen. Un dee, jo, sajcht, dit äwajäw ekj die. Un John wudd Dach äwa irjentwäm Wieet froagen, waut sajcht nu? Kaun ekj dit hia, es dit doonen? Na, oba haud ekj die nich aul jesajcht, du sust daut soo doonen, nu doo daut bloos mol. Ekj hab die daut aula äwajejäft un du weetst krakjt, waut daut brukt to doonen. Nu doo daut bloos mol. Daut es waut daut es, wan wie prachen Gott, heel mie. Jesus haft ons 2000 Joa trigj aum Kjriez jeheelt. Krakjt soo aus onse Sinden vejäft sent. Un es hee nich daut wieet, om Anerkennung to jäwen fa daut? Come on. Un enne Städ emma sajen, Gott haft ons Krankheit jeschekjt, waut nu de Fient jehieet, daut schekjt wie trigj no Gott. Wow. Dän Fient jehieet to sajen, dise Krankheit kjemt von die. Un du nemm dee met trigj, wua dee jehieet, daut es nich mien. Ekj sie frie jekoft, ekj sie jeheelt, ekj sie loos von dit. Un ekj jebeed die to veloten met diene Krankheit. Un wie sajen ons Kjarpa, stal die aun em Nomen von Jesus. Weet wie, waut daut meent, em Nomen von Jesus? Waut meent daut, wan Jesus sajcht, jie bäden en mienen Nomen? Wie doonen daut enne Städ von Jesus. Krakjt. Wie haben daut jekjräajen von Jesus. Jesus es nich mea kjarpalich opp de Ieed. Wie haben daut jekjräajen von Jesus, daut wie stonen hia aun siene Städ. Krakjt. Un wie sent siene Henj un Feet en siene Städ. Un weet jie, wan jie jleewen, bloos emma, wan wie jäajen Krankheit gonen, daut haft bloos wäajen ons to doonen, ooda wie wellen bloos jesunt sennen, ooda wie wellen bloos dise Dinja, daut haft goanich met ons to doonen, weet jie, daut haft met Rikj Gottes to doonen. Weet jie, Gott well haben, sien Nomen saul veharlicht woaren. Wan wie dee bloos wellen hia derch dise Welt gonen, ekj well nuscht krank sennen, ekj well nuscht dise Dinja doonen, weet jie, dan hab wie eene orrajchte Enstalunk. Jesus sajcht gaunz kloa, wan wie kjikjen doonen en Lukas 10, doa deed hee de 70 Stekj rutschekjen un sajen, dee sullen äwa de Kranke, dee sullen jeheelt woaren, de beese Jeista utdriewen, aul dit, un dan kjeemen see trigj un sajen see, dee wieren ons aula unjadonen. Oba dan sajcht Jesus, siet nich soo mootich, daut dee aula junt unjadonen sent, oba siet mootich, daut jun Nomen em Himmel jeschräwen es. Ekj well junt bloos sajen, wie motten doaraun denkjen, daut es, wäajen wie em Himmel jeschräwen sent, doawäajen doo wie de Oabeit hia, wie sent jehuarsom. Veharlicht Gott. Amen. Wie sent jehuarsom met waut Gott fa ons jehaft, un dan go wie dit doonen. Soo, dit es een sea, sea wichtjet Thema, een grootet Thema, waut hia bie es, wua Menschen met confused sent. Krakjt wan june Kjinja krank sent. Nich soo, Anna? Wan onse Kjinja krank sent, waut doo wie met daut? Gott haft ons befoolen, die aus een Voda, aus eene Mutta, daut du sajchst, Krankheit haft nich en ons Hus Rum, dan best du jehuarsom fa waut Gott die jejäft haft. Du aunerkjanst Gott met daut. Come on. Du aunerkjanst de Krauft, waut du jekjräajen hast von Gott. Un dan, wan du daut deist, waut du jekjräajen hast von Gott. Daut freit Gott, wan hee ons sitt, de Dinja doonen, waut hee ons haft en de Henj jejäft. Krakjt, weet jie, un dan es veleicht daut näakjste, waut de Menschen sajen, wuarom woaren dee dan nich aula jeheelt? Un daut doa es gaunz kloa, wie weeten nich. Daut es tweschen junt un Gott. Yes. Froag dee. Jo, wie haben Dinja jeseenen, waut doa nich sent jeheelt worden, waut doa nich Dinja sent. Oba weet jie waut, daut moakt mie nich sajen, nu woa ekj opphieren. Daut moakt mie nich sajen, daut de Bibel dan oajch es. De Bibel sajcht, daut wie sellen daut doonen. Un wie motten jehuarsom sennen un gonen. Daut sajcht, dise Dinja woaren passieren, derch dee, waut doa jleewen dan, nich soo, nä? Yes. Un en Markus 16 sajcht daut, dit woat passieren, derch dee, waut doa jleewen dan. Krakjt soo aul sajen dee. Wie motten dit jleewen. Daut sajcht, soo saul sennen, en Jesaja 53 sajcht daut, sajcht, siene Schläaj aum Rigjen oppjedäwat kjrieech, wia soo waut du un ekj sullen jeheelt sennen. Hee betold daut. Oba wan wie daut en Denkj hoolen, daut jeit nich mol werkjlich aun ons Heilunk. No, daut jeit aun am. Aule trigj no am. Jeit no am. Am traft de Ea. Because wan wie jesunt sent, dan kjenn wie Gott bäta deenen. Come on. Dan kjenn wie dolla met doa sennen fa waut Gott ons beroopen haft. Met een kranken Kjarpa, wan daut Gott veharlichen deit, dan vesto ekj Gott nich. Weetst du, un wan du best mol kjikjen, dan, un mie felt hia jrods bie aun, waut daut es en Aposteljeschicht 4, wua daut sajen deit, ekj jleew daut es 4, wua Johanes un Petrus en dän Tempel nengonen, wua de Kjräpel ver däa wia. Petrus un Johanes jinjen nich no un säden: "Es dit Gott sien Wellen? Saul dis Mensch jeheelt woaren? Oba dee saul Jesus dit derchläwen? Waut sell wie nu doonen?" Ieescht mol lang, no, see säden: "Selwa un Golt hab wie nich, oba waut wie haben, daut jäw wie die, em Nomen von Jesus, sto opp un go." Dan wort hee jeheelt, oba waut deeden de Menschen dan? Dee jinjen un säden, Petrus un Johanes hauden daut jedonen met äare ieejne Krauft. Dan vereeten see äare Kjleeda, wieren see doa, säden see: "Jie sellen Gott de Ea jäwen." See wisten daut, daut es nich aun ons, daut es nich aun disen Maun, waut dee jeheelt wort, dit wia es om Jesus sienen Nomen to veharlichen. Come on, daut es een wichtjet Dinkj, daut wie daut vestonen dan. Wan Menschen bloos selfish sent un bloos aun ons sent, weetst du, dan woa wie daut bloos fa ons haben. Oba wan wie daut weeten, dit jeit om de Gott sien Rikj. Wie haben de Leew fa de Menschen, daut dee sellen jesunt woaren, oba dit jeit om Jesus sienen Nomen. Weetst du, dan woat et gaunz aundasch, dan changed sikj daut aula rom. Dit es mie noch mol, kort, ekj hab lang dit jewist, ooda wie haben aul lang jewist. Bie ons es et, woat et emma kloara, wuarom dit soo passieet. Daut es wäajen Jesus sienen Nomen. Nich soo? Am traft de Ea. Am traft de Ea. Halleluja, Halleluja. Waut es noch to sajen? Proow daut. Finj daut ut, aus et schauft. Daut mott met Macht bäden. Because hee haft ons de Macht jejäft. Ekj well jiedem eemol toospräakjen. Näakjstet Mol, wan dien Kjint Feeba haft, go laj diene Haunt opp daut Kjint. Un bäd soo, aus wan du daut nich aus. Bäd soo, daut du weetst, du hast daut jekjräajen von Jesus, jäajen Krankheit to gonen. Come on. Un saj bloos, em Nomen von Jesus, jeboa ekj dee Feeba ut disen Kjarpa rut. Un dan mott dee flee. Un dan mott dee sikj unjastalen. Oh, man. Daut mott sikj unjastalen. Em Nomen von Jesus mott daut. Wan daut toom ieeschten Mol nich deit, dan bäd fresch. Wie ekj hab fa, ekj weet, ekj hab fa onse Selma, dan wist ekj noch nich mol soo rajcht, daut ekj kunn met Macht bäden. Dee wia noch een sea kjlienet Jeltje. Oba dee haud sea Feeba, dee leet un dee flota. Want dee woat nich sea väl krank, oba wan dee es, deit dee daut sea. Un dan, ekj säd, ekj well nich opphieren met bäden, bat sikj dise Temperature woat changen. Un daut dieed een Stoot bat enne Nacht. Ekj bleef bie see lijen un dan ekj bäd un dan foot ekj fresch aun. Opp eemol, dan jinkj de Temperature rauf un dee wort jesunt. Oba ekj jeef nich fuaz opp. Wie haben nich fuaz oppjejäft, wan wie ons soo feelen, daut deit nich. Daut haft nich met Gott to doonen. Wan daut nich deit, daut haft nich, because hee haft aules foadich jemoakt. Come on. Oba soo väl hab wie noch irjentwoo een bät Twiewel, ooda wie, daut haft met ons to doonen. Un wie haben ons Gloowen stoakjen. Un doaderch daut wie woaren tus de Macht nämen, äwa waut Gott ons jejäft haft, dan woa wie stoakja woaren un woa wie daut kjennen wiedajäwen, wieda aus bloos onse ieejne Famielje. Un noch eent well ekj sajen, un ekj hab daut hia sea kloa aun. Ekj jleew, Holy Spirit well ons bät hia en soo Dinja sajen. Wan Dinja nich jeschauft haben, woa wie daut nich loten ons kontrollen von wieda. Dan mott wie wada fresch gonen. Weetst du, väle Menschen gonen opp daut, waut nich jeschauft haft, dan haben dee verakjt. Jo. Woa wie daut gonen, waut jeschauft haft, un forwards gonen. Ekj weet, kort, wia noch mol een poa Wäakj trigj, veleicht es nu een Moonat trigj. Un dan haud Ona fa onse Selma jebät, wia daut nich Selma? Waut dee Feeba haud un waut dee haud äwa dee jebät, waut de Feeba wia veloten. Oba Janaya. Jo, jo. Un dan wia de Feeba gaunz veloten, okay? Oba dee feeld sikj noch sea, sea down. Dan kjeem ekj no Hus un dan hia ekj daut, dee road en onse Stow bennen. Dee leech em Bad bennen un road, ekj hia daut. Weetst du, dan jinkj ekj doa nenn, un dit wia interessaunt, weetst du, soo weet de Fient daut, wan wie met, ekj kjrieech met jesungen, soo, mie schadad daut opp, daut ekj daut hia, mien Kjint wia krank. Wuarom? Because daut es nich, wäa mien Kjint saul sennen. Soo, ekj jinkj doa nenn, ekj jinkj bat nenn, un ekj säd, em Nomen von Jesus, ekj läd bloos miene Haunt opp, dan kjeem opp. Weetst du, daut wia noch nich mol, ekj haud noch nich mol daut aula utjesajcht. Soo, hupst opp un rand en de Bodstow nenn, kolt, grusam, säd hee, dan wia hee jesunt. Dee kjeem von doa no Desch un eet. Dee kjeem no Desch un eet, dee haft nich eemol mea jesajcht, daut hee sikj down feeld. Doa hee wia jespält. Oba daut brukt väl, daut du un ekj motten woaren sennen, ons es daut een Elend. Wie gonen doa jäajen. Soo väl, wie läwen derch veschiedne Dinja. Dit je, ekj weet, oba woa wie daut iernst nämen? Sieekj Gott. Yes. Väle Menschen, dee läwen en Sind, wäajen dee jleewen daut noch emma nich, daut et iernst jenuach es. Oba daut es emma soo, dan wie motten hia waut met doonen, hia enne Opp. Krakjt aus met Krankheit. Wan du opp irjent waut seenen un du woascht et seenen, dit woascht du seenen. Ekj weet daut. Wan du woascht Bibel läsen, du woascht daut Niee Tastament läsen, du woascht läsen, du kaust nich aundret hia rutkjrieen aus dit. Amen. Daut jeit, nä? Amen. Yes. So Gott sie met junt un ekj bäd, daut jie daut woaren selfst aunwenjen. Ons Hoat schricht ut fa de Menschen, daut daut woat passieren. Soo väl Wee mank Menschen. Soo väl Trubbels. Come on. Un daut de Leesunk es hia bie. Aula beschräwen. Menschen. Gott sien Wuat. Daut aula hia bie. Gott sien Wuat. Wie daut brucken. Yes. Halleluja. Un yes, un wan jie dit derchkjikjen, share dit wieda. Wan jie jleewen, dit es een wichtjet Dinkj, share dit wieda. Jäft Menschen Säajen, dee, un want et aun. Un wan jie, ekj woa et en Facebook nämen, I mean YouTube nämen, subscribe to the YouTube channel, soo daut mea Menschen woaren et kjennen doonen. Un wie woaren daut rutschekjen. Wie woaren daut rutschekjen, soo Gott sien Rikj woat jebut woaren. Un sien Nomen woat veharlicht woaren. Daut jeit nich om die un mie. Daut jeit om am. Daut jeit nich om John Bolen hia. Daut jeit om am. Come on. Hia nich waut wie nich sajen. Dit mott wie vestonen. Du krakjt, du motst, du un ekj, Anna un ekj, wie motten vestonen, daut jeit om am. Dan woat ons daut en Dunk sennen, waut Menschen denkjen. Dan woa wie sajen, waut denkjt Jesus? Dan woa wie daut kjennen doonen. Halleluja. Amen. Gott sie Säajen, hat eene scheene Tiet wieda.